Pamargin Catur Brata Panyepian krama Hindu ring galah mangkin kaarepin antuk pikobet ageng pamekas ring kawéntenan medsos. Akéh gatra ring medsos kaanggén ngreredang karumaketan pantaraning agama ring Bali. Antuk punika, krama Hindu ring Bali kaaptiang prasida ngeret indria luput saking medsos rikalaning Panyepian. Daweg dumun krama Hindu ketahipun ngamargiang becik pamargin Catur Brata Panyepian. Nénten akéh sané kantos keni pamidanda sangkaning mamurug ring pamargin Catur Brata Panyepian. Nanging sané mangkin, ngawit kawéntenan média sosial, pamargin Catur Brata Panyepian kajantenang sayan ngreredang, santukan rikalaning Panyepian, kantun akéh sané kajantenang swafoto, saha ramé pisan kawéntenané ring média sosial. Napi malih sané banget kaparisal selang, akéh panampén kaon majeng pamargin Nyepi ring média sosial, sané prasida ngaonang karumaketan pantaraning agama ring Bali. Manut Ketua MUDP Bali, Jero Gedé Suwena, katureksain yéning wénten makudang-kudang angga sané mabuaka makarya prakara, sapunapi mangda krama Hindu kroda rikalaning Panyepian. Dané nuekang sira ugi sané ngaonang kawéntenan pamargin parikrama adat, budaya wiadin agama, rumasuk pamargin Panyepian, prasida kabui salami dasawarsa saha keni pamidanda dasa miliar. Antuk punika samian angga kaaptiang prasida mayasa kerti, mulat sarira ring pamargin Panyepian, saha banget kaaptiang luput saking kawéntenan média sosial. Namun seperti sekarang itu tidak sedikit kan, informasi ataupun berita-berita yang menyangkut tentang hoax itu kan, termasuk juga sudah banyak ditangkap juga oleh polisi kan. Itu menandakan juga ada suatu, katakanlah indikasi dari pihak-pihak yang tidak senang untuk Indonesia, Bali bagian daripada Indonesia, melalui Bali bisa dilakukan hal-hal yang mungkin menjadikan kita bersama ini bisa saling tidak menghargai, saling tidak menghormati, dan bisa menimbulkan suatu potensi konflik. Ini yang kita juga rasakan, ya. Termasuk juga beberapa hal-hal yang terjadi, yang sudah terjadi terdahulu, kan banyak juga di media sosial itu muncul. Kenapa harus ada Nyepi dan lain sebagainya, muncul juga itu kan. Tapi kita sebagai orang yang beragama atau umat beragama, kita sikapi dengan hal yang positif saja. Jero Gedé Suwena ngwewehin, ring selanturipun, angga sané mapaiketan taler kaaptiang midabdabin malih indik geguat kawéntenan internet rikalaning Panyepian. Krama Hindu majanten mangda nénten wénten sané ngawigunayang internet. Ring perbankan wiadin ayayan publik sané siosan, sapatutnyané taler mangda nénten ngamargiang transaksi online. Gung Krisna, Bali TV.